Freshies. Number one own computer, computer ផ្ទាល់ខ្លួន Number two personal laptop, computer យួរដៃផ្ទាល់ខ្លួន Number three computer class, ថ្នាក់រៀន computer. Number four pay bills, បង់លុយ Number five bank transaction, ប្រតិបត្តិការធនាគារ Number six listen to music, ការស្ដាប់តន្ត្រី Number seven watching movies, ការមើលភាពយន្ត Number eight more convenient, កាន់តែងាយស្រួលជាងមុន Number nine high tech devices, ឧបករណ៍បច្ចេកវិទ្យាខ្ពស់ Daily conversation with computer. Daily conversation with computer. សន្ទនាប្រចាំថ្ងៃពាក់ព័ន្ធនឹង computer. Do you have your own computer? Do you have your own computer? តើអ្នកមានកុំព្យូទ័រផ្ទាល់ខ្លួនទេ Yes, I owned a personal laptop when I was in university. Yes, I owned a personal laptop when I was in university. បាទខ្ញុំមានកុំព្យូទ័រយួរដៃផ្ទាល់ខ្លួនមួយពេលរៀននៅសាកលវិទ្យាល័យ How often do you use the computer? How often do you use the computer? តើអ្នកប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រញឹកញាប់ប៉ុណ្ណា Almost every day I can't work without a computer. Almost every day I can't work without a computer. ស្ទើរតែជារៀងរាល់ថ្ងៃខ្ញុំមិនអាចធ្វើការដោយគ្មានកុំព្យូទ័របានទេ Have you ever joined any computer class? Have you ever joined any computer class? តើអ្នកធ្លាប់ចូលរៀនថ្នាក់កុំព្យូទ័រទេ Yes, years ago I learned about Microsoft Word and Excel. Yes, years ago I learned about Microsoft Word and Excel. បាទច្រើនឆ្នាំហើយខ្ញុំបានរៀនអំពី Microsoft Word ហើយនិង Excel. What do you use the computer for? What do you use the computer for? តើអ្នកប្រើកុំព្យូទ័រដើម្បីអ្វី You know, I'm an accountant, so managing business records would be much easier for me using a computer. You know, I'm an accountant, so managing business records would be much easier for me using a computer. អ្នកដឹងទេខ្ញុំជាគណនេយ្យករដូច្នេះការគ្រប់គ្រងកំណត់ត្រាអាជីវកម្មនឹងកាន់តែងាយស្រួលសម្រាប់ខ្ញុំដោយប្រើកុំព្យូទ័រ What are some advantages of using the computer? What are some advantages of using the computer? តើការប្រើប្រាស់កុំព្យូទ័រមានអត្ថប្រយោជន៍អ្វីខ្លះ With a computer connected to the internet, we can shop, pay bills, or do bank transactions online. Listening to music, watching movies are even more convenient. With a computer connected to the internet, we can shop, pay bills, or do bank transactions online. Listening to music, watching movies are even more convenient. ជាមួយនឹងកុំព្យូទ័រដែលភ្ជាប់អ៊ីនធឺណិតយើងអាចទិញទំនិញបង់លុយឬធ្វើប្រតិបត្តិការធនាគារតាមអនឡាញស្ដាប់តន្ត្រីមើលភាពយន្តកាន់តែងាយស្រួល Do you use other high-tech devices besides computers? Do you use other high-tech
devices besides computers តើអ្នកប្រើឧបករណ៍បច្ចេកវិទ្យាខ្ពស់ផ្សេងទៀតក្រៅពីកុំព្យូទ័រទេ Yes, apart from a computer, I also use a smartphone. Yes, apart from a computer, I also use a smartphone. បាទក្រៅពីកុំព្យូទ័រខ្ញុំក៏ប្រើ smartphone ដែរ Should children learn how to use the computer? Should children learn how to use the computer? តើកុមារគួររៀនប្រើកុំព្យូទ័រដែរឬទេ Yes, I think so. Children should be given chances to approach the computer, but under the control of their parents. Yes, I think so. Children should be given chances to approach the computer, but under the control of their parents. បាទខ្ញុំគិតអញ្ចឹងដែរកុមារគួរត្រូវបានផ្ដល់ឱកាសឲ្យចូលទៅជិតកុំព្យូទ័រប៉ុន្តែស្ថិតនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់ឪពុកម្ដាយពួកគេ Freshies Number 1 own computer កុំព្យូទ័រផ្ទាល់ខ្លួន Number 2 personal laptop កុំព្យូទ័រយួរដៃផ្ទាល់ខ្លួន Number 3 computer class ថ្នាក់រៀនកុំព្យូទ័រ Number 4 pay bills បង់លុយ Number 5 bank transaction ប្រតិបត្តិការធនាគារ Number 6 listen to music ការស្ដាប់តន្ត្រី Number 7 watching movies ការមើលភាពយន្ត Number 8 more convenient កាន់តែងាយស្រួលជាងមុន Number 9 high-tech devices ឧបករណ៍បច្ចេកវិទ្យាខ្ពស់ Thank you